Ai mai inu sou vai e te fiafia ai i le faiga malaga o loo fai. E mamao le ala o loo e savali mai ai. Au mai sau o i le mafutaga. Au mai sau o i le mafutaga. Mafutaga e faaleagaga. Au mai sau o taʻitaʻi mai se agaga i le mafutaga. Au mai sau o i le mafutaga. Au mai sau o i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Au mai sau o taʻitaʻi mai se agaga i le mafutaga. Pe le o totoe ea nisi o lou auaiga, o i latou nā e le i faaolaina, po o lou tama, po o lou tinā, taʻitaʻi mai i lona lima. Lou uso e ou te toe lapataʻi atu, la ta galuega o le molimau atu. Tau atu Iesu i se agaga o faatalale, liliu mai i le leaga, mai loa lona sese. Au mai sau o i le mafutaga. Au mai sau o i le mafutaga. Mafutaga e faaleagaga. Au mai sau o taʻitaʻi mai se agaga i le mafutaga. Ia faafetai matou maua lenei vaega o le aoauli le alofa ma le agalelei o lau afio Tama, ia valaau i le Agaga Paia o lau afio faamolemole, toia lau fanau i au lava faamanuiaga. Manuia upega tafailagi, so o se aiga ua faia ona mafuta mai i lenei vaega o le aoauli. Foi le viiga ia te oe ona o Iesu. Amene. Ia, faatalofa atu ma faafeiloai atu i si o tatou aiga o le ai mainu ua agai mai. Viia le Alii. Malo le soifua i lau maua faamanuiaga a le Atua. Aleluia, pei ona tatou i ai i lenei vaega o le aso. Ia, viia le Alii, malo le tapuai, malo le tatalo. Ia, ia i le Atua le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. E faatalofa foi upega tafailagi si o tatou aiga ua fai ona tau mai, a o tatou i ai pea le tatou faasoa. Haleluia, tuuina atu i le aoauli ma le aoauli. Haleluia, agalelei i le Atua ma pai atu le Atua ma oe. O le tau i Samoa nei e malosi lava le tino. Sole. Malosi le timu, na o maua ma lou atalii i le fale i le taimi na toto mai ai timuga sole. Ia e viia le Alii, ia faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lo o le tau na lea i Samoa, a o le atunuu o lo o manuia ma i ai le agalelei o le Atua. Faatalofa atu i a Ruta Jemaliu, praise God Faaolatane, talofa, talofa, malo le soifua. Ia, malo foi le faatoatoa o tatou i ai. E, sa tau faasoaina o le tatou polokalame. Na talofa atu foi i le Kelekolio, Uaina Sa Faasavalu. Malo le soifua le tatou aiga Sala, Sara Lasalo. Ia, J. Jimmy Brown. Ia Lele Viliamu, ia faamalo le soifua. Ia Sala, ia Sara Lasalo, ia Faasao Motaeao, Trevor, Trevoranius, ia, ia le Atua, e le agalelei o le Atua i si o tatou aiga. Haleluia, ia e faamanuia le Atua. Praise God. A o lo o palasi mai timuga, ia lea ua ou toe me'i mai i se pito lea e alu atu ai le tatou polokalame. Ia, viia le Alii, o le tatou ia le tatou faasoa o le ai mainu tali ma fesili mai aiga ma vaitau mafutaga o si o tatou aiga. Ia faatalofa atu foi i le agelu tau, faatalofa atu i le uso faatonu. Ia le alii o le tatou ofisa tutotonu a o le Global Kingdom. Ia, ia le alii. O tatou fesili muamua. Hallelujah. O le tatou fesili muamua. O fea o mea nei na muamua tupu? Na muamua fagatua Iakopo ma le agelu pe na muamua vaai Iakopo i le agelu o ae i luga o le apifa'i ma omai i lalo? Na muamua fagatua pe na taupii o le fagatua o le taupii o Iakopo ma le agelu pe na muamua vaai Iakopo i le agelu o i luga ma agai i lalo? Ia le Alii. O fea o mea nei na muamua? Taupii Iakopo ma le agelu, pe na muamua vaai o ae agelu mo ifo i lalo i le ape fai? Manuia lau tali. Na ou moe miti le aai lea i le lagi. Faafetai atu Ema mo le faatalofa, ia viia le Alii, e i ai le agalelei o le Atua foi i lenei taeao, si o tatou aiga. Lona mamalu ma lona matagofie, lu atu i ona faitotoa. Ae ou vaaia agelu o pepese ma alalaga. O ai ea o nei mea na muamua ona tupu? O agelu i luga o le ape fai aʻeaʻe mai ifoifo. Po o le taupiʻiga a le uso Iakopo ma le agelu. O ai na muamua tupu? O fea le mea o nei mea e lua na muamua tupu? Ai mai inu e mamao le ala. Alasi mai timuga, timuga o faamanuiaga. Manaia i le moe. Haleluia. Ae aua le moe tautala. Anthony Tanuvasa. Talofa, talofa lava. Pei a, pei e faailoga, e faailoga fesili a le, le pei a a. Lopeta Pele Masina le teine mai Manurewa. Pei a o le ape faina muamua i le mataupu. Anthony Tanuvasa, o le agelu na ifoifo i le ape fai. Faafetai mo le faatalofa. Ia, ia, tusa matou tau, e tusa la le mea le vasaga o le tau lea matou te i ai ma Amerika Samoa, malosi lava timuga. Ia, agalelei le Alii ma pai atu si o outou pitonuu i Amerika Samoa. Ia faifaimalie lou sa i luga o le ala. Pogi sa le ala. Fea o mea nei na muamua tupu? Na muamua fagatua pe na taupii Iakopo ma le agelu pe na muamua vaai Iakopo i agelu la e aeae ma ifoifo. Toe lua na tatou tali. Sara Lasalo, talofa. Ua lua a tatou tali ia ua agai mai. O le tali muamua, o tali muamua. Aleluia. Tali lona lua. Lua tatou tali. Haleluia. Ia, ua tali le tatou fesili. A, o le tali o le tatou fesili na muamua aeae ma ifoifo agelu o le malaga a Iakopo e alu e alu i Patanarama e sola mai iā Esau. Solaga mai o Iakopo iā Esau. Ia, ae sau loa tau moe i le ala, vaai ai loa i agelu ia e ae mai ifoifo, a ua toe foi Iakopo i lona nuu. Aleluia. Ua alu ese mai le aiga o Lapana, ua toe foi ma ona toalua, ua alu ma lana luuga, sau e leai se mea, foi ma le tamaoaiga. Ia, e ese mai le foi lea na foi ai ia Naomi, sau ma le tamaoaiga ae foi ua leai ma se mea. A o le tala ia Iakopo, sau e leai se mea, sau lava na o ia, ae foi ua foi ma le ma le 12 tamaiti ma ava e toafa. Ia le Alii. Ia, o le tali lena o le tatou fesili. Ia le Alii. O le isi a tatou fesili, o fea o mea nei na muamua fai? La ma fetu ma le masina po o manu vaefa. Na muamua fai manu vaefa pe na muamua fai le la ma le masina. Ia, lea ua tali mai Gemma, o le la ma le masina. Tali mai foi Ropeta pe le masina. Na muamua fai le lā ma le masina. Ai ma inu e mamao le ala. Tali mai le agelu tau la ma le masina. Tali ia aiga o Tanuvasa family la ma le masina. Ai ma inu e mamao le ala. Praise God. Ia, ou te iloa ua tali le tatou fesili agai atu. Na muamua fai le lā ma le masina. Muamua fai le lā ma le masina. Viia le Alii, o le fuafuaga lea a le Atua. Na muamua fai le lā ma le masina. Praise God. Na muamua sola Lota i le mauga, pe na muamua fetaiaʻi ma agelu? Na muamua feiloai agelu ma Lota, pe na muamua sola Lota i le mauga? Na muamua sola Lota i le mauga, pe na muamua fetaiaʻi ma agelu? Ia, o fea o nei mea na muamua tupu? O le sola i le mauga, faafeiloai agelu, fea o ia mea na muamua tupu? Muamua feiloai agelu sola ai loa. Mai le Tanuvasa family Tafuna. Muamua feiloai ma agelu faatoa sola ai. Na muamua fetaiaʻi ma agelu mai iā Ropeta Pele Masina. Muamua feiloai ma le agelu mai iā Jema. Maoluma Afoa, talofa, talofa lava. Faatalofa atu Hauaiʻi, malo le soifua ia Tinā tatalo, viia le Alii. Na muamua sola i le mauga pe na muamua feiloai ma agelu Lota. Marietta Crichton, muamua feiloai ma agelu. Talofa, Malofoupaa, Teine, Teine Wanganui, ia. Muamua vaai agelu. Tali le tatou fesili, lea tali mai Mike. Ia, le agelu tau muamua vaai agelu le, le vaigalu. Na muamua feiloai ma agelu. Lea na tali talia e Lota, fai atu Lota o mai i totonu o le fale leaga e leaga amio a tagata o le matou nuu. Ia faatalofa atu foi le susuga ia Nanai, viia le Alii. Ia faatoa sola ai loa Lota ina ua faatonu e agelu, sola i le mauga e te ola ai ma lou aiga o le a susunu le aai. E ese lava le manaia o le mea o le faalogo ma po o le a le mea la e fai mai ai le agelu, ia fai loa a tusa foi ma i tatou faalogo i le upu a le Atua. Ia e ao ona tatou matuā faalogo. Aleluia. Ia ma faatino. Aleluia. O ai na muamua nonofo ma Ruta? O Maalona po o Poasa? O ai le toalua muamua o Ruta, o Maalona po o Poasa? Malo Foupaa muamua feiloai ma agelu. Faafetai, sao lelei le tatou tali na ua mavae atu, faafetai. Ia faafetai foi mo le faatalofa mai le susuga i le feagaiga ia Nanai Tama Falefa, Tama o le Afu i Falefa, ia viia le Alii. Na faalogo usitai ma fai a, na viia le Alii. O ai na muamua nofo ma Ruta, Poasa, po o Malona, lea ua tali mai ia Jema ma Alona. Tali mai foi ia Tanuvasa family ma Alona. Tali mai ia Tama o Vaigalu ma Alona mai Vaigalu. Ia, malo. Mareta Crichton ma Alona. Roberta Pelemasena, Aleluia, ma Alona, malo Foupaa, ma Alona. Rulia Lene Fakaua, good morning and welcome you in the name of Jesus, my friend. Aleluia, ia agalelei le Atua. Tali mai ia le tama lea mai Sili, o Maalona le tamaitiiti mai Sili. Ia, manaia i o matutua le masagana e le matou nuu. I Sili e igoa ia Maalona ma Kiliona. Ua tali tatou fesili faafetai nanai. Ia faafetai foi Brother Gray o Maleponi, viia le Alii. Ua tali le tatou fesili o Maalona mai Falelatai. Ua tali la le tatou fesili. Aleluia. Ia, na muamua o le o le meafale muamua lena a si tintiti o Ruta. Ia ae mulimuli ane ia ua ua oti si tama i le latou nuu o Moapi. Ia, mai loa Ruta sau e oti i ae la ua alu te oti i le tou nuu. Ia e iloa ai lou alofa ia te oe ma lou Atua. E moni faiumu Samuelu, alofa talofa. Ia, sao lelei. E ula vavale a tama leaga o tama leaga o le Saleaula le isi. Ia o le tama o le tama o le vai, vai tafe tele i Sili le isi. I ia le alii, o le tama o le tama i i o le vaalele o le sami le isi. Viia le Atua. O le isi a tatou fesili, O ai na muamua vaai iā Iesu, na muamua vaai i ai le ausoo pe na muamua vaai i ai Iesu fafine i le taimi na toe tu mai ai? O le toe tu mai o Iesu, o ai na muamua vaai i ai, na muamua vaai i ai fafine pe na muamua vaavaai i ai le ausoo? Ai mai nuu e mamao le ala. O ai na muamua vaai iā Iesu ina ua toe soifua mai? O le ausoo ea po o fafine? Viia le Atua. Ia, lea ua sau tatou tali muamua mai fafine mai Saleaula, lelei, manaia. A Tema fafine, tatou tali lona tolu, fafine Fagaima, Paleona, faafetai Tanuvasa family. A tali lona fa, teine a o fafine mai Manurewa, mai iā Ropeta Pele Masina, Mareta Crichton, fafine mai Hawaii. tama mai le Wallaby, Aleluia, o muamua le fafine mai Satupaitea, oka, oka, oka sole. E saolaga e toatele, e tele fafine, o fafine uma ia na o atu ai. Fafine uma e se. A pea mai Tema o le itupa lava o i matou na muamua, ia lelei pe a tele ni tagata o tatou, e muamua pea i mea e faaali mai ai le suafa o Keriso. Le teine mai Wanganui, muamua fafine mai Wanganui, muamua fafine mai Saanapu, ma teine mai Falefa. Aleluia, mai Ananai. Ia le Alii, ua tali la tatou fesili, ia na muamua tinā, ese, ia tinā ia o le au vaega fai mea mafai, vaega fai mea mafai, vaega fai mea mafai. Viia le Alii. Praise God, praise God. Tali i le sao po o le sese. Tali i le sao po o le sese. E toafitu le fanau a Noa a Iese. E toafitu le fanau a Iese, sao pe sese. E toafitu le fanau a Iese, sao pe sese. E toafitu le fanau a Iese, Nuuao Aiomata Spaia, talofa, talofa, sao pe sese. Tali mai le teine mai Manukau, Ruta. Haleluia. Jema, haleluia. Sister Faaolatane, sese. Soo atu ai ma le pito atu i uta atu o teine mai Manurewa, sese. Mareta Crichton, sao. Toafitu le fanau a Iese. Tolu tatou tali, lua sese, tasi le sao. Ia, faatali pea nisi tatou tali se lua po se tolu. Ia, lea e faapea mai le susuga i le faifeau, sao le isi mata ae sese le isi mata. Ia o lona uiga o le mata lea e faale. Tali mai Tusuila Amerika Samoa. Mai tali a le tama mai Falefa, sao koe sese. Aleluia. Tali mai Amerika Samoa. Tanuvasa family, sese. Tali mai ia mai teine mai Wanganui sese. Aleluia, malo faupaa. Tali mai Otahuhu e sese. Ia, valaau ia Iese o mai le toatolu o lana fanau tutū muamua, sau Eliapo, sau Apinatapa, sau Sama, toatolu. Ua ita Iese, ua faaletonu le mafaufau o Iese ona e leai se isi o le toatolu lea e piki ai. Valaau loa Iese i le isi toafa, ua omai atoa ai tamaiti e toafitu. Aleluia, toafitu. Ae omai, e leai lava se isi. Ia valaau loa Samuelu, ua uma mai lau fanau. O le isi la toatasi na sau e toavalu ai, ia le faapea e toavalu le tama o le Paleona, e toavalu le fanau a Iese muamua le Samuelu mataupu e 17, a o lona fuaiupu e 12, ia faalogo mai la faitau atu. O le fanau lena lea ua faasolo atu. Toafitu lava tamaiti na nofonofo i le fale ma evaeva ai. Aleluia. A o le toavalu. Toavalu ia Tavita. O Tavita foi o le atalii ia o le tasi tagata o Efarata o Peteleema Iuta, ua igoa ia Iese, o le toavalu o ona atalii. Na tau toeaina o ia e tagata i ona aso o Saulo. Ia, e ua e faafofoga mai. Toavalu ai ia Tavita. Ia, aua ne i taulia toavalu lava tamaiti na faatali i le fale, ae toa, ae toafitu na i le fale. Toatolu na alu i ai le faasologa muamua, ae le maua se isi, valaau loa i le isi toafa e omai faatasi, se i gugumi mai fale po e le toe maua mai se avanoa o le toatolu lea na muamua. Misesio, Bartolomeo, Bartolomeo, ia, talofa. Andy Sione, Tonistino, talofa, talofa. Viia le Alii. Ia faatalatala Matamu, viia le Alii lenei. Ia na, malu tama ma teine e toalua na nofo tane i Falefa. Ia e nofo tane le isi i le pa, i le vaigalu. Ia, e toavalu a fanau uma le agelu tau, leaga le tagata e fagau tele sole. Ae leaga le tagata le tagata e laitiiti. Tagata e laitiiti. Sao ai le molimau a lou atalii na molimau i le aso i le aso Sa. Ua 17 ou tausaga. A ua 8 a ua 10 tausaga. E faamanatu faatasi lou tausaga e 17 ou tausaga ma le 8 ma le 10 o tausaga o le mafutaga a lou tamā ma lou tinā. Sole vai talie le matou aulotu i le iloa tamaiti o nei mea a sole 10 tausaga o le mafutaga ua 17 tausaga o le tamaitiiti. Oka oka e. Viia le Atua. Viia le Alii. Ia, ua tali le tatou fesili lena sa auina mai e toavalu. Hallelujah, praise God. O Semu o le tupuga o tagata uli. O Semu o le tupuga o tagata uli sa'o pe sesē. Ia faafetai laitiiti ae maini. Haleluia. O Semu o le tupuga lea o tagata uli sa'o pe sesē. Lona uiga la e talanoa mai le fanau a le toeaina o Noa. Tali le sa'o po o le sesē. O Semu o le tupuga o tagata uli, sa'o pe sesē. Sesē, e le o Semu mai ia Tema. Mareta Crichton, sesē. Miliana Liaina, talofa. Tali mai teine mai Manurewa, Ropeta, sesē. O Semu o le tupuga lea o tagata uli sa'o pe sesē. Tali mai tama lea mai Tali mai le tama lea mai Matautu i le faga a Matautu Falelatai, faifeau lea, sesē. Anai, sesē. Ropeta, sesē. Mareta, sesē. Jema Sese. Ia, lea ua faapea mai o o le tupuga o tagata Saleaula. Tali mai le agelu tau, sese. O Semu o le tupuga o tagata Saleaula ma tagata Saanapu. Faafetai. Teine lea mai Wanganui. Faafetai. Tali sese. Ia, o lea ua tali le tatou fesili. O le tali o le tatou fesili e sese. Ia, lea ua aumai e le faifeau lea, Semu o tagata eena, o Semu o le tupuga na o tagata eena, lona uiga e sese la tatou tali e uiga ia Semu o le tupuga o tagata uli, ia o Hamo e tupuga mai ai tagata uli, Ia, lea ua faasao mai e le faifeau mai Maleponi, Haleluia, sese tagata uli e tupuga mai i tagata o le vaigalu. Haleluia, sole. Ia, lona tama po o tagata mai le matagi mai Sasae. Faafetai. Haleluia. O ai e ana upu nei? O ai e ana upu nei? Olioli le alii o lo'u malosi lea. Olioli le alii o lo'u malosi lea. Olioli le alii o lo'u malosi lea. Ai mainu e mamao le ala. Olioli i le alii o lo'u malosi lea. Olioli i le alii o lo'u malosi lea. Olioli i le alii o le agelu tau. Ia, na lea tali mai le agelu tau. Ia, haleluia, o le agelu tau. Ia, faafetai. Ia Jema o Nehemia, tali mai nanai Paulo, tali mai Jema, Nehemia e 8 fuaiupu e 10. Ia tatou i ai pea i luga o le tatou fesili, toe lua na tatou tali. Tau ita mai le mea lea alii, ou te vaavaai atu o lea okay mai lava le mea lea alii. Olioli i le Alii o lo'u malosi lea Malo Faupaa teine mai Wanganui o Neemia Malo Bousima talofa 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 Ropeta Pele Masina ma le Tali Paulo Mareta Crichton Neemia Jema Neemia Nanai Paulo Jema Neemia ia mai ia mai ko le agelu tau. Aleluia. Ia ua tali le tatou fesili. Malo, malo le malo le, le tali fesili o le tala a Neemia, le fetau mai e Jema, mataupu e 8, fuaiupu e 10 o le tusi a Neemia. O le fiafia ma le olioli le Alii o lou, o le fiafia po o le olioli le Alii o lo'u malosi lea. Ati le pa, o lo o ati ae tatou le pa o le Malo o le Atua, o le Malo o Keriso. E ati i totonu o tatou aiga ina ia tatou fanau, e ati i totonu o tatou falefaigaluega. Ia e ati foi mea tatou te i ai, ae silisili le Ekalesia a le Atua, o lo o ati ifo ai le pa, e i ai faigata, e i ai tagata taufaaleaga, e i ai tagata faavevesi, e i ai tagata faalavelave, ae fai mai tala a Neemia, e o le olioli le Alii, o lo'u malosi lea. Faafetai Neemia, ia ua tali le tatou fesili. Hallelujah, praise God. Ou te le faitaulaga i le Atua i mea maua fua. Ou te le faitaulaga i le Atua i mea maua fua. O upu a ai? Ou te le faitaulaga i le Atua i mea maua fua. O upu ia ai? Upu e masani na faaaoga i le tele o taimi. Ia, malo e sao faafetai. Malo le faamalosi, ia malo foi le tali fesili. O le Praise God. Ia lea ua tali mai Jema o upu a Tavita. Mareta Crichton, upu a Tavita. Ropeta Pele Masina, Tavita. Jema Ruta, Tavita ia Aruna le sa Iepuse. Malo Foupaa. Haleluia. Tavita. Faatalitali mai foi nai faifeau e muamua tali teine, ia ae tali mai latou i tua. A mo tali, mo tali kopi tali a le aualii ia. E sao a lea ua tali mai nai faifeau. O Tavita mai Ananai, upu a si ou uso o Tavita mai Tama. Haleluia, o le vaalele o le sami mai Satupaitea. Haleluia, upu a si ou uso o Tavita. Ai mainu, e mamao le ala, ua tali la tatou fesili. Praise God. Haleluia. Ua manaomia e Tavita se mea e osi ai le taulaga ma se fanua. I le gata foi lea, ia o na faatoga lea o Tavita ia Aruna le sa Iepuse, malia lou loto se i aumai lou fanua lea, se i osi ai le taulaga. La iloa lelei lava e Tavita o le mea na ia sulua ai le ulu o Koriata le nuu, le mea tonu lea. O i na tanu ai e Tavita le ulu o Koriata. A lea ua toe faatau foi e Tavita. Aleluia. Ia e iloa o oe ua uma ona faatau oe i le toto o le tamai mamoe. O lea ua toe faatau foi e Tavita le mea lea. Aleluia. Fai mai Aruna leai ave e fai ai mea uma e finagalo i ai lou alii le tupu. Mai Tavita leai. Ou te le faitaulaga i le Atua i mea mauafua. Ia viia le Alii. Aua le faalavelave fua oe le tinā i le taulaga a le tamā. Aua le faalavelave foi oe le tamā i le taulaga a le tinā. Taimi na alu ai Aperamo e osi lana taulaga. Na valaau faapitoa Aperamo ave lou atalii. O lou atalii e toatasi e le i faafefea Sara. Pe na fesili mai le Atua po o fea Sara. Leai. Aperamo ave lou atalii ma e alu i le nuu o Moria. O le nuu tonu lava lea e le i ai le mea lea, kogu lea, le eleele lea. Lea na faitaulaga ai Aperamo, lea na fau ai e, lea na fau ai e Solomona le falesa i luga o le mea lea. Viia le Atua. Mai le feagai, o le eleele tonu lava lea, lea foi na faasatauro ai Iesu i tua mai i. Haleluia. Mea tonu lava lea foi na faasatauro ai Iesu. Lea e taua o le ulu o le ulupoo, mauga o le ulupoo o Kolokota. O i ina tonu lava le mea tonu na lea e i ai le fuaiupu lea. Ou te le faitaulaga i le Atua i mea maua fua. Ua faatau e Tavita, o le fanua o Tavita, faaigoa le mea o Ierusalema. Haleluia, praise God. O le mea e tau atoa ai le igoa o Ierusalema, o le fanua o Sa Iepuse, ua faatau mai e Tavita. O le mea na iloa e Tavita, na faatonu ia e le Atua, ave le ulu o Koriata, tuu i i, o i kou aga tuu ai le ulu o Koriata. Mea lea. Lea la ina tau le eleele lea o Kolokota, a o Kolokota, ia po o le ulu, o le faaupuga o le mauga o le ulupoo, ona o le ulupoo lea o le agaga leaga ua soli i aao o le Alii. Ia, ma le tatou supo laupele lena ua tapena mai, ia, e le uso lena, viia le Alii. O le a le laau na faaaoga e tuitui? Haleluia! E tuitui i ona fua, ia po o ona lau foi ma ona lau, ae fai ai le faamalologa iā Esekia. O le a le laau na tuitui ona lau ma ona fua, ia mingle faatasi, ia ae po ai le manua o se tama o Esekia. O le a le laau lea? Ia, Ia lea ua tali mai Gemma o potopotoga mati. Ah. Ua tali le tatou fesili o mati. Ia tali mai foi Malofoupa'a o mati. O le mati, lau o le mati. Lua le Tupu Mataupu e 20 fuaiupu e 7. Ia, manaia Roberta Penemasina Mati. Haleluia. Lau o le Mati, Mareta Crichton. Ia, faalogo mai i le tusi lea na sii mai, lua le, lua le tupu. Lua le tupu mataupu e 20, fuaiupu e 7. Ona fai atu ai lea o Isaia e ave se potopotoiga mati, ona latou ave ai lea ua tuu i le mea na fula ai, fulaga'i, ona malōlō ai lea. Ia, ua tali le tatou fesili. Haleluia. O lau o le mati po o potopotoiga mati, ia, viia le Alii, sa'o lelei. Viia le Alii. O vaega na sa kamuta ai si toeaina. Haleluia. Na i le tusi a Isaia e 28 fuaiupu e 21. A. Ia ma le tupu i lona mataupu e tupu i lona mataupu lua le tupu mataupu e 20 ma lona fuaiupu e 7 na e tau atu ai. Ia le Atua, praise God. Ia, se i faalogo mai po o e maua mai si vaega lea o nai aso fanau ia. Haleluia. O ai le faifeau na tipi lona ulu i le aso fanau o le tupu? Fai le aso fanau o le tupu ae tipi ai le ulu o le faifeau. O ai lea faifeau? O ai lea faifeau na tipi lona ulu? Haleluia, i le aso fanau o le tupu. Jema o Ioane le Papatiso, Agelutau Ioane, taulia e tele Ioane, e i ai le Ioane Mareko, e i ai le Ioane le Atalii o Sepetaio, e i ai le Ioane le Papatiso, manaia tagata ia e faalautele mai a a Ropeta Pelemasina, Ioane le Papatiso, Mareta, Ioane, a le failauga mai Maleponi, Ioane le Papatiso. Ia e manaia le leaga e tele ituaiga Ioane, a i ai le Ioane lanu ia faapena, Ioane lanu mumu, Ioane lanu efuefu, Ioane e sau lava le lanu fetau, pei foi la o le o le o le upu lea o le o le o le soanauna a o nata soanauna e faamatalaina mai le nauna a a o upu ia e pei oni na o Ioane le Baptiso mai le failauga mai Maleponi viia le Atua ia ae a tau mai Ioane ia le iloa po ia po o Ioane ia Ia faafetai Mareta, Ioane le Papatiso, ua tali le tatou fesili. Tali le tatou fesili. O Ioane le Papatiso, talofa i se faifeau. Oti lana amiotonu, ae fai mai ia Iesu, ua le faia ia te outou, a o au lea latou te fai ma tusa ua latou tagata ia na taumafai e fasioti Iesu, lea na latou fasiotia Iesu. Ia e pei o se faataitaiga faalele Ioane mumu ma le e iloa lelei ai le Ioane lea e tou te tali mai ai Ioane ia o Ioane le Baptiso leaga e tele Ioane o Ioane le atalii o Sepetaio e kau o lona igoa foi o Ioane ia e a sau la ma le faalautelega o le Ioane a faamatalaga o le Ioane ia o se tali a se tagata ese le mafaufau lelei Ae a tali mai tali na o Ioane e foliga mai o le tagata ua fia ai. Aleluia. O ai le fafine na whanau oti lana tama, na oti i le taimi ae whanau lana tama, ola lana tama, ae oti ia ka alofa i si fafine, ka alofa kua i ai. Ka alofa i si fafine. Oi, oi, se kui mai lau kua, popo mai lau kua, mili mai lau kua. Auai, ui, au. Ae whanau tamaitiiti, faamanuia e ola le tamaitiiti. A ua tō lana manava i ia le alii. O ai le tinā lea? Whanau oti siana pepe. Ia, A whanau ola lana pepe, ae mavae atu lona malosi ma lona ola. Ia, lea ua tali mai o le fafine mai Sili Savaii o Rasela le afine o Silafau Utufiti, Leoga le Tala, Tara Lucinda. Ia, o le aiga na e sau ai Rasela lea e. Aleluia. Le aiga mai Papa i Puleia, ae le o se aiga sili. Marietta Crichton, Gemma, Rasela mai Savaii, Sili. Ia o Rasela lea le matou aiga e sau mai i Papa. Marietta Crichton, Rasela. O le isi ona uso na e nonofo ma le ma le tama e oga le vaalele o le sami. Le fale pasi na e o le mai. Ia, Sau si tama lea o Rasela mai Saanapu. Lopelopele masina o Rasela ai mainu e mamao le ala. Hi, hi, hi. Praise God. Tasi lava se tatou tali, toe lua se tatou tali. Oi, ia talofa e, ia malo, malo ka. teine lena alu atu loa valaau mai ia alu atu loa vao valaau ai. Lou tinā i lou tinā lena ia lo valaau atu i lou tinā, Malu! Le malu! O la e alofa mai lou uso. Laku, ai! Ia ua foi e sau soo se teine le matou aiga i Saipipi. Hei, si lou uso vaalele ua oi foi le igoa. Ua galu e, o la e alofa mai, la e whakau ua galo, le nga mai ai o galo ia. Laku, ai! Se i sau mai sili. O la e alofa tele mai lava lou uso iā oe. A o le a le mea e le fai mai sau kaukalo? Ui, la e alofa tele mai e le i iloa e au lena mea. Fai, oi po o ai la? Fai mai se lou uso vaalele o, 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 o eleele. A o palapala. Ia faafetai palapala. Aleluia, praise God. Le ua tali mai ia. Aleluia. Ia le ua tali mai le tatou tali. Aleluia. Aleluia, praise God. Ia o o Jema o le teine mai sili o o o Rasela. Ia Mareta Crichton. Rasela, Esther Musika, talofa. Tali mai le agelu tau, Rasela, Roberta Pelemasina, o Rasela. Hallelujah, praise God. Ia, ye lo uso bangi o palpa, lo uso bangi o ele ele, oi o palapala, ui inga, ua ngalu ia kia, ma piela ma ui o ele ele. Ai mainu, e mamao le ala. Viia le Atua o le tinā lea, na manuia ia fanauina o si ana tama pagā lea o inā na mafua ai ona tepa le tagata. Haleluia! Le tagata o Mataio ma na faalauteleina le upu ua lagona le leo i Rama. E pei ona aumai e Ieremia, o i inā na oti ai Rasela, o Rama i le va o Rama ma Efarata. Na igoa ai le eleele lenā o Efarata i Peteleema, na oti ai Ras, na oti ai Rasela, ia ae manuia si ana tama. Viia le Alii. Praise God. Viia le Alii, o le ata, o le ata o tama fai mai, o le tama o lou malosi, o le tama o lou, ae fai mai le fafine, o le tama o lou tiga, ae fai mai leai, baby, aua e te faapena, o le tama o lou lima tamatau, o le tama o lou malosi o Peniamina. Viia le Alii. Ia, praise God. Ua sosoo nei o ma loto ma lou toalua. Ia, ou te iloa le tatou fesili mulimuli lena. O ai le pepe na fanau mai ma le tinā na fanauina upu nei, ua sosoo nei o ma loto ma lou toalua, o lea ua tolu lau fanau i lou toalua. Oh, ua sosoo ma loto ma lou, o le uiga na o le igoa o le tamaitiiti. Sosoo la loto. O ai, o ai le tama lea, o ai foi le tinā lea? Tatou toe fesili o lenei vaega o le aoauli. Agalelei atu le Atua i si o tatou aiga. Faamanuia le Atua lea ua tali mai ia ia maitai o le Maota, Ruta, Jema, Masefili, Haleluia, Tuau, Liu Faaorotane, viia le Alii ma le tali o Levi. Tama lea o Levi, tama lea o Levi, ia faafetai, viia le Alii. Faatalitali atu pea le tatou aiga, a o le tatou toe fesili lena o lenei ao. Fai mai le fafine, ua sosoo nei o maloto ma lau tane, ina ua fanau lana tama lea. Haleluia, haleluia. Ai mainu, e mamao le ala Roberta Pelemasina, o Levi i le tama lea. Malo, ua sosoo nei o maloto ma lau tama. Na e le mataupu e 59 o le tusi a o le tusi a Kenese. Taimi o faamanuiaga. Ia momoli atu foi le agaga faafetai i le vasega tama ma teine, tinā ma tamā, uso ma tuafafine, o auauna a le Atua. A o tatou i ai i le tatou polokalame. Lea, le, lea iā Iakopo ina ua fanau Levi mai iā Mareta Crichton. Faafetai foi mo polokalame, faafetai i le faitau tusi, ia faitau foi, faafetai foi i le le tatou mafutafuta pea, mea o se faasiliga malosi mo e manatua pea, e faamanatu pea le upu a le Atua ia te oe, ia te au. E ui ina tasi se upu tatou te tali ai, a o lo o i ai se aano ma se matagofie tatou te maoona ai ma laulelei ai i le lalelei o lo tatou Atua e ala iā Iesu Keriso ma lana upu. Viia le Alii! Ia, o lea ua tali le tatou fesili ma ua aumai le tali o le tatou fesili. Ia, ia faamanuia tele le Atua. Ua tali le tatou fesili o le, le tama lea o Levi. Tamaitiiti lona tolu lea o le fanau lea. Aleluia, ia ia i ai le agalelei faafetai foi mo moomooga alofa mo le tatou polokalame. Faamanuia atu le Atua i lenei vaega o le aoauli. Uli ma sao fuafuaga o toe o tā o le lua, o a tā o le lima, auina atu le tatou polokalame, haleluia, e masani ai o le taulaga afiafi ona o Iesu. Manuia lenei aoauli. Faafetai.